Esselamu aleyküm, muhterem dostlar, muhlislerimiz, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Tek arzum Vatan programmamıza hoş keldiñiz. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar! Bugünki mevzumız, men bellesem, meraqlı keçer, inşalla. Keliñiz, tanış olayıq bizim misafirimiznen. Bir de misafirimiz de zaten bir de ekranlarımızda yansıdı, köründi. Şimdi tanış olursıñız. Bugünki misafirimiz, qırımtatar tili ve edebiyatı ocası, Abay köyüniñ, bugünki adı Volnoye, orta mektebiniñ terbiyeviy müdiri Lenyar hanum Abdulvaitova Sabriy qızı. Hoş keldiñiz, Lenyar hanum. Selâmün aleyküm, sayğılı vatandaşlar! Tek arzu Vatan programmasına teklif etkeniñiz içün çoq sağ oluñız, teşekkür etem. Evet, biz size teşekkür eteyik. Geldiğiniz içün çoq sevindik. Leniyer hanımı, sevgili dostlar, zaten ekranlardan endi bilesiñiz. Yaqında bilesiñiz ki, bizim bu yañı leyhamız Qırımda bayram program leyhasını işte hanımefendiniñ ailesi ile başlamıştıq. Buradan ana, babaya, bütün soy-soplara, orada oturan bütün misafirler var edi, olarnıñ hepsine ayrı-ayrı selam sayğılarımız olsun. Ebet, Böyle canı gönülden sevgilerimiz yollayıq. Çoq sağ oluñız. Evet. Bizim zamanımızda eñ müim mesele qırımtatar tiliniñ inkişafı ve vaziyetidir. Bu inkişafqa bütün küçni ocalarımız qoşa. Bugünki qaramanımız Leniyara Abdulvaitova 1974 senesi Özbekistanda Hacabad şeerinde dünyağa keldi. Leniyara hanım ekimler qorantasında büyüdi. Anası Şevhiye, babası Sabri tibbiyet saasında çalışıp keldiler. Olar üç evlât, eki oğlan ve bir qızğa ömür berip, terbiyelediler. Mektepni bitirgen soñ 1991 senesi o ağalarnen beraber Qırımğa köçe. Mında Qurman rayonınıñ Buzavçı yani Novopokrovka köyünde yerleşeler. O vaqıt anası ve babası Özbekistanda qala. Amma buna baqmadan yaş qız zenaat almaq içün Aqmescit universitetiniñ qırımtatar tili ve edebiyatı fakultetine kirmege niyetlene. 1996 senesi aqayğa çıqıp, qoranta qura. Siz de çoq sağ oluñız. Aile olaraq gerçekten de maşallah deyik, çoq da güzel aile gördük. Çoq da böyle mabet, sevinç dolu, sevgi dolu insanlar gördük. Azbarlar da yüzümize güldü oraya varanda. Ebet, ebet. Gerçekten de. Sevgili dostlar, hepiñizin yanıñızda olmaq isterik. Yani bu arada Qırımda bayram programmamız tarafından da böyle bir size bir çağrı yapmış olayıq. Bu arada keliñiz, bu masamızda güzel böyle masamızı yaraştırıp duran pastayı da biz nereden geldigini söyleyik yani, bellidir de. Leniyer hanım çeber insan, hanım, bir de zahmet etmiş, böyle bir güzel pasta yani tort pişirip gelmiş, Millet telekanalımıza güzel böyle bir hediye ile gelmiş. Zahmet olmuş ama çoq sevindik gerçekten de. Sağ oluñız, sağ oluñız. Evet, evet. Bütün kanalımızın adına, programımızın, bizler kendi şahsımızın adına böyle size teşekkür eteyik. Qardaşlarıma rica etecem, masadan biraz diger masaya alayıq da, soñ. Subetimizni devam eteyik. Evet, biraz büyükçe yapmışsıñız da, şimdi qapatmasın hanımların ögüni. Buyur, qardaşım, bunı diger masaya al. Teşekkür, sağ oluñız. Sağ oluñız. Biz çoq begenip Millet telekanalınıñ programmalarını baqamız, episi onıñ içün sizlerge azçıq sizlerni de quvandırıp tatlı bahşış ketirdim. Keyfleriñiz köterilsin dep, onıñ içün sizge tatlı bahşış ketirdim. Sağ oluñız, sağ oluñız. Emegi keçen herkese teşekkür, amma siziñ var ya, o güzel, çoq güzel, Siziñ bizi seyrettigiñiz, bizim programlarımızı seyrettigiñiz, gönülen biznen beraber olduğuñız var ya, Ebet. bu biz içün eñ büyük bahşıştır, gerçekten de. Özüñiz Ebet. bahşışsıñız biz içün. Ebet. Bunı aytayıq. Er birimiz, her birimiz. Ana-babañız çoq yıldan devamında ömür, aile qurdılar. Tamırları ne yerden? Qırımdan ve nerge sürgün oldılar, hayatları nasıl quruldı? Yani bu güzel aileniñ başlanışı nasıl oldı, bu ana-baba gece beraber gördüñiz? Bizim ana, anam 38-nci senesi Alma Tarhan köyünde doğuldı, babam 37-nci senesi Acı Bulat köyünde doğuldı. Anam qorantası bek balaban. Bekirovlar qorantası. Episi bolıp beş baladan 100 kişige bardıq endi. Babam qorantası azçıq kiçkenecaraq. Sürgün vaqtında 44-nci senesi anamnen babam Özbekistanğa köçtiler. Köçürdiler. Er kes kibi, evet. Er kes kibi Özbekistanğa köçürdiler. Anamnen babam Andijan rayonına, Andijan oblastına tüştiler. Anda Hacabad rayonında yaşap, Anda tanış olmuşlar. Anda bir-birlerinen tanış oldılar. Qoranta anda qurdular. Qoranta anda qurdular. Soñ beraber yaşap, işte, üç bala doğuldı, eki ağamnen men. Aileñizni nasıl tanıdıñız? Balalığıñızdan ne hatırlaysıñız? Yani siz kibi bir insanı da birazdan daa yahşı tanıycamız da. Balalıq çağımdan, ebet, men, bizim qorantamız bek vetanperver qoranta. Onıñ içün anamnen babam yaşlıqtan, doğulğandan berli men aqlımda Qırım, Qırım aqlımda, er vaqıt Qırım sözü bizim qorantamızda, e. Onıñ içün men de, men de bellesem vatanperver bolıp östim, demek, onıñ içün. Bir de ana tili siziñ aileñizde, hatırlaysıñızmı, öyle balalıqtan siz ana tili ile büyüdüñiz, öylemi? Ebet. Çünki çoq güzel laf etiysiñiz de, em oquduğıñız içün degil bu. Yoq. Eger bu balalıqtan olmasa, öyle olmaz. Balalıqtan bizim qorantamızda, ebet, anamnen babam tek özüñ tiliñde laf et. Üyge kirdiñ, özüñ tiliñnen laf et. Azbarda, yolda, ebet, laf ete edik rus tilinde, özbek tilinde laf ete edik, başqa tillerde laf ete edik, amma üyge kirgende özüñ tiliñde laf et. Men, anam er vaqtı şaqalaşa, men seni añla, rusça bir şey qoşsam, men seni, men seni añlamayım, men seni, onıñ içün er vaqtı biz qırımtatar tilinde laf ete edik, laf etemiz, ebet, şimdi balalarımıznı da tırışamız laf etmege, ebet, olar Öz ana tilinde, öz ana tilinde laf etmeye çoq, nu, nasıl aytayım, Bek öyle aveslik, aveslikleri bar, amma Böyle her yerde eşitmeyler böyle er ana tilini. yerde, e. Amma Onıñ içün. Bunı bir şey diycem, sevgili dostlar, güzel bir noqtaya doqundı da Leniyar hanım. Kerçekten de, eger bala ana tilinde laf eteyim dese de, mühit öyle olmasa, evinden çıqtıqtan soñ öyle mühit olmasa, o da soñ mecbur, işte, o olğan mühitniñ içinde ola. Onıñ içün biz hepimiz eger böyle ana tilinde laf etmeyi böyle canı-gönülden isteyerek böyle böyle hayatımıza kirgizsek, bu iş bizim hayatımızda böyle paralel olsa, o mühit olur yani. Demek istedigim nedir? Yani hepimiz bunı qullanırsaq, ana tilinde yaşarsaq, ana tilinde tüşünürsek, mühit de öyle olur. Bala qıdırmaz mühiti soñ. Hazır yanında olur yani. Körüştikmi, ketti, severek. Bu sevmekle olur, bu ğururla olur. Doğrumı? Ebet. Balalıqta ne idi arzu? Esas arzuñız ne idi? Esas Yani bir arzum? tek kim olmaq degil. Eñ sizi böyle sevip de ona yetişeyim dedigiñiz ne şeydir, ne idi? Ebet, arzular, yaşlıqtan arzularım çoq edi. Amma da men daa yaşlığımda biz mında Qırımğa kelip başladıq. Men çoq hastalana edim. Onıñ içün Kezlevge kele edik, meni tedaviylemege. Sıq-sıq kele edik, onıñ içün men daa yaşlıqtan Qırımnı bilem, Qırımğa kele edik, Kezlevde oturıp tedaviylene edim. Onıñ içün, ebet, birinci arzumız anamnen babam Qırımğa kelip, köçürip olarnı, biz Qırımğa kelip, Qırımnı körip, mında yaşap, eñ birinci, eñ birinci o bizim arzumız edi. Amma nasıl meslek siz özüñiz içün seçtiñizmi bala olğanda? Oca olmaq istey ediñizmi, nasıl oldıñız ya da başqa bir fenlerden meraqıñız bar edi? Bizim biz balaban qorantamızda episi ya da oca, ya da ekim. Öyle mi? E, onıñ içün bizim qorantada başqa bir başqa bir meslekler yoqtır. Onıñ içün men Oca olmağa tap yaşlıqtan arzu ete edim. Avesligiñiz bar edi. Avesligim bar edi, ebet. Onıñ. Mına oca oldım işte. Kimerleri, bizim kimerleri dey ki, biz ocalığı mahalleden başladıq, balaları oquza edim dey, olara ders, ders, Derslik. Öyle bir şeyler sizde de ola edimi? E, men mektepte oquğanda, daa bala bağçasında barğan, bala bağçasına barğanda, Men episinden azçıq büyük caraq edim, yüksek caraq edim, yüksek, yüksek edim. Özüñiz oca duya ediñiz. Onıñ içün men özüm oca duya edim o vaqtında. Amma kerçek sevdigi meslek olduğu içün, mütehassıslık olduğu içün içten endi özüni oca sayardı. İçten, yaşlıqtan oca olmağa aves ettim. E, mektepte olacaq oca mektepte nasıl oqudı acaba? Güzel oqudımı? Yoq, e, men mektepte oquğanda yahşı oquy edim, baalarım yahşı edi. Ebet. Eñ sevdigiñiz, eñ sevdigiñiz böyle qaysı ders edi? Dersiñiz, nasıl sevdiñ? Qaysı derslik edi? Edebiyat. Edebiyat? Edebiyat. Zaten, zaten demese de men Şimdi onı der, dep tüşüne edim, çünki kendisi zaten ona eveli ocalığa çoq yaraşa, ocalıq çoq yaraşa, kendi de ona. Bir de edebiyatçı olmañız hiç şaşılacaq şey degil. Nerede oqudıñız siz? Men Andijanda, Hacabad rayonında ekinci mektepni bitirdim. Onıncı sınıfnı bitirip, andan. Aliy oquv yurtu nasıl oldı? Oquv yurtu mında Qırımğa kelgen soñ. Avdet olğan soñ. Avdet olğan soñ men mında kelip. Avdet neden başladı? 91 senesi mektepni bitirip, Qırımğa köçtik. Anamnen babam Özbekistanda qaldı. Men ağalarımnen beraber mında köçip keldik. Nereye keldiñiz? Biz Krasnogvardeyskiy rayon, Novopokrovka köyünde yaşadıq ağalarımnen beraber. Anda ağamlar işke kirdi, men universitetke, Tavriya universitetine kirdim. Da, milliy universitetine kirdim. Qırımtatar Vetanda endi. Vetanda qırımtatar tili ve edebiyatı fakultetine kirdim, fakultetniñ. Nasıl hiss ettiñiz özüñizi? Qırımğa kelip universitete kirdiñiz, em de sevdigiñiz fakultete. His-duyğu nasıldı? Oy, duyğularım bek, bek büyük edi. Duyğu, men o qadar aves ete edim, ebet, mında kelip, mında oquma, oqup, oqumağa kirmege. Anamnen babam, olarğa aytqanda, anamnen babama aytqanda, men universitetke kirdim desem, o, bek quvandılar, ebet, Ebet, bek ebet. quvandılar, Qırımğa, çünki olar, Vatanğa qaytıp, mında bilgi alacağıñız. Çünki olar anda, Özbekistanda ediler da, olar da keceraq keldiler soñ, menden soñ, onıñ içün bek quvandılar. Siziñ ana-babañız Özbekistanda milliy areketlerde oldumı? Men öyle bir suhbetiñizden eşitmiştim de. Kerçek, doğru hatırlayımmı? Ebet, 1962 senesi, 61 senesi anamnen babam milliy areketke qoşuldılar. Ondan daa ağam kiçkene edi, altmış ekinci senesi, endi doğulğan edi. Onıñ içün anam qala edi, babam kete edi Moskvağa, olar beraber ya da beraber kete ediler Moskvağa barıp, anda milliy areket iştirakçisi olıp, vatan talap etip, o vaqtında öyle keçti. Faal iştirakçileri oldılar. O vaqtında, 30 yıl evelsi, İmtian tapşırğanda bir vaqia oldı. Bizge şiir ögrenmek kerek edi. Onıñ içün anam bir defteri bar, o defterde bir şiirni taptım. Ey halqım degen şiir. Şakir Selimniñ Ey halqım degen şiiri. Şakir Selimniñ Ey halqım şiiri. Anañıznıñ defterinde? Anam defterinde. A, bu defter. Bu defterde. E, maşallah. Anam bu defterin, bu defterde şiirler yaza. Özü de yaza, e. Türküler yaza, özü de şiir yaza, ebet. Eñ begengen şiirlerini bu defterde qaldıra. Öylemi? E. Evet, evet, evet. Men de şimdi. Yaqından da tanış olurıq daa, o şiirleriyle de tanış olurıq, qısmet olsa. Buyurıñız o şiirden öyleyse diñlesek. Ne dersiñiz, Elvira hanım? Bu şiirden bir-eki satır aytayım. Ey, halqım, ne olacaq seniñ taqdiriñ? Nece ülkelerde ölüñ ve tiriñ? Bu qadar qarğışlı ekenmi yazıñ? Ne zaman qurtulır qayğıdan sazıñ? Bir qart tal ediñ sen. Yuvañ bozuldı, alevli yüregiñ suvup buz oldı. Yaşadıñ olıp sen yuvaş kögercin, Nece emirlerni susıp becerdiñ. Ağlap qaldı toğan, taşıñ, toprağıñ, Qurup qaldı büllür taşqın çoqrağıñ. Deyler sen ne barsıñ, deyler ne yoqsıñ, Atta ki qoraylı çölüñe zarsıñ. Kim atsa özüniñ beftan taşını, Kelip taptı seniñ ğarip başıñnı. Adıñnı qaç kere deñiştirdiler, Ev degil, qabriñni bile sürdiler. Ne qadar bay oldıñ sen çeşit yarlıqqa, De satqın oldıñ sen, de milliy fırqa. Nece milletlerni yaqtıñ sobada, Halqım, sabır ile dayan buna da. Ey, halqım, sen kene qaldıñ öksüzday, Qalbiñde saçıldı tek mısırboğday. Evet, evet, evet. Sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Şakir Selim ustamıza da Allah rahmet eylesin. Çoq güzel satırlar yazmış. Allah razı olsun sizden de, ondan da. Amma kerçekten de bu, bunı, bunı mı oqudıñız ki? E, bu şiirni oqudım imtianda. Soñ imtianda oqup. Men bellesem nasıl eyecanlı daqiqalarnı sezdim. Yani, yani gelip de Qırıma ilk gelip de böyle yani universitete kiren gençten bu şiirleri eşitmek, bu qırımtatar gencinden, bu çoq bir tesirli. Bunı orada yani tam yerinde oqumuşsıñız, gerçekten de. Hayatımı men buna köre başlaycam deysiñiz de, yani endi daa küçlü olacağız, daa da inkişaf etecemiz. Amma doğru, çoq sağ oluñız, tesirli oldu. Yani gözyaşları tutmaq mümkün degil aslında. Zornen tutamız kendimizni. Ebet, ebet. Gerçek. Özüñiz qorantañıznı nasıl qurduñız? Em meslegiñizge köre bugünki künleriñizni nasıl çalışarsız mektepte, onı aytıñız. E, 92-nci senesi anamnen babam Qırımğa köçip, köçip keldiler, Allağa şükür. 96-ncı senesi Men ömür arqadaşımnen tanışıp, yaş, qoranta qurdıq. 98-nci senesi men universitetni bitirdim, amma beş yıl evde oturdım, işke kirip olamadım. O vaqtında işke kirmek bek qıyın edi. Bizim mektepte azçıq qıyıncaraq edi, çünki başqa bir oca çalışa edi o mektepte. Aslında qırımtatar tili qırımtatar dersi bar edi. Dersi bar edi. Biz o vaqtında arizalar cıydıq, qırımtatar tili ve edebiyatı dersi ötkerilsin dep. O arizalarnı cıyıp, işte, o vaqtında açtılar o qırımtatar. Yani halqımız taraftan da muracaat oldı yani, e? E, bizim halqımız da yardım etti. Arizalar cıydıq, qırımtatar tili ve edebiyatı dersleri açıldı bizim mektepte, balalar içün, e, balalar içün olsun dep, amma dersler ebet azcaraq edi, birer saat. E, ilk talebeleriñiz qaç dene edi, hatırlaysıñızmı? Birinci başlayanda qaç bala Ebet, beş yıl men mektep, üyde oturdım, çalışmadım. Beş yıldan soñ işke kirdim, o vaqtında 60 60 o talebe bar edi işte. Oy, maşallah! 60 talebe, biz o vaqtında ebet bek, bek meraqlı ola edi. Balalar avesligi bar edi qırımtatar tiliniñ, qırımtatar tiline. O vaqtında biz bayramlar keçire edik bizim köyümizde, Qıdırlez bayramı, Qurban bayramı, talebelernen biz çoq meraqlı Çoq meraqlı tedbirler keçirdik köyümizde. Yani bütün diniy, milliy bayramları beraber keçire ediñiz, balalar, ana-babalar. Ana tilinde, milliy duyğularnen episi. Millet de qoşula edi, halqımız. Halqımız qoşula edi, ana-babalar kele edi, köyde, köyde keçire edik o bayramlarnı. Maşallah, maşallah. Şimdi de öyle etmek kerek ya, devam, devam, Şimdi endi balalar başqaça, şimdi endi olarda Telefon, olar başqa şeynen. Bunıñ içün bir şey aytıñız öyleyse. Ne demek istersiñiz bu telefon? O, ayttıñız, endi bunı biyansını da aytıñız. Telefona yapışıp da, bilgisayara, telefona yapışmaqtan bir şey. Men bek, bek isteyim, ebet, men bek isteyim, bek aves etem, bizim qırımtatar balaları, qırımtatar qızları, oğlanları qırımtatar tilinde laf etkenlerini isteyim. Tedbirler keçirgende, olar da avesliknen O tedbirler, tedbirde iştirak etkenlerini bek isteyim. Qoşulmaq. Qoşulmaq. Böyle olmaq, böyle olmaq içün ne yapmaq kerek? Böyle olmaq içün başta bir ana-babalar tırışmaq kerekler. Qorantada. Mına bizde, men mına ösip kelgende, ösip kelgende men daa kiçkene edim, qırım, men ana tilinde laf ete edik, anam, analarımız, babalarımız qırımtatar tilinde laf ete edi. Onıñ içün ana-babalarğa başta ricam bar, ana-babaları üyde Laf etsinler, balalarnen laf etsinler. Mına, şimdi balalar kele, birinci sınıftan keleler, tek selâm aleyküm deyler. Başqa laflarnı bilmeyler, añlamaylar. Anası, babası laf etmegen soñ, balaları da añlamay. Şimdi men burada bir şey qoşacağım. Yaqında, sevgili dostlar, yaqında men. Qırım'ın bir, bir yerlerinde oldum. Yani aytıp oturmaycam, ne yerlerinde de farq etmez. Balalarnen körüşeyik bile de deyim ki, adıñ nedir deyim de cevap vermey. Adıñ nedir deyim de cevap vermey. Öbürine sorayım cevap vermey. Eki-üçünden soradım adıñ nedir cevap veremedi. Añlamaylar. Başqa tilde soradıqtan soñ cevap verdi. Ebet. Bu ne demek? İşte bunı, bunı bir tüşüniñiz ya. Bunıñ farqında degilsiñiz ama öz tilinde laf etmeyen, öz milletini, baq, öz tilini terk eten öz milletini üç kere öldürmiş kibidir der. Evet. Dey. Baqıñız, boş, boş söz degil bu yani. Evet. Onıñ içün, onıñ içün çoq güzel dediñiz bunı, ana-babalara muracaat ettiñiz. Muracaat, evet. Evet. Yani aile bir vatandır, birinci vatandır. İlk vatan ailedir. Aile vatanın yahşı. Eger aile gerçek vatan olmazsa, Qırım vatan olamaz o insana. Doğru degil mi? Doğru. Sayğılı teleseyirciler, keliñiz Lenyara hanım aqqında iş hayatı levhanı baqayıq. 1998 senesi universitetni bitirgen soñ Lenyara hanım Novopokrovka köyünde yerleşken mektepke oca olıp kirmege istedi, amma kirip olamadı. Qasevet etmeyip güzel, bahtlı qoranta qura edi. Bir qaç yıldan soñ 2004 senesi onı mektepke çağıralar. Mektepte Lenyara hanım qırımtatar tili ve edebiyatı ocası olıp çalışmağa başlay. Abdulvaitova Leniyara Sabrievna работает в нашей школе с 2004 года. В этом году она пришла в школу молодым неопытным учителем. За эти годы до сегодняшнего дня она прошла достаточно значительный путь. Сейчас она является заместителем директора по воспитательной работе. В 2019 году она прошла аттестацию и сейчас является специалистом высшей квалификационной категории. Леньяра Сабриевна имеет три высших образования. По первому образованию она учитель крымско-татарского языка и литературы. По второму образованию учитель-психолог. И совершенно недавно прошла переподготовку и является специалистом по такому учебному предмету, как технология. С детьми, с родителями, с коллегами у нее сложились добрые отношения. Ее считают отзывчивым человеком, инициативным и которая занимает активную жизненную позицию. Esas işinden ğayrı Leniyara hanım em zenaatdaşlarına, em balalarğa sağlamlaştıruv künlerini teşkil ete. Çeşit güzel yerlerge barıp yahşı raatlanalar. Она проводит огромную работу по оздоровлению наших детей. Ежегодно, благодаря ей и ее непомерной работе, она отправляет в лагерь а, большое количество наших школьников. В этом году это было 80 детей. Ленияра Сабриевна очень внимательный, яркий и творческий человек. Ленияра Сабриевна организовывает отдых и для нас, учителей. Вместе с ней мы побывали практически во всех уголках Крыма. А, весело проводим праздники. Она незаменимый член нашего коллектива и всегда поддержит в трудную минуту и в минуту радости всегда рядом. Bugün de bugün Leniyara hanım talebelerge örnek olıp, olarnen öz bilgileri ile paylaşa. Bu leyhada iştirak etken adamlarğa çoq sağ olsunlar. Teşekkür bildirem. Evet, hazırlayanlar da, evet. Спасибо огромное коллективу, моему родному коллективу, который я очень люблю. Вот. Biz de buradan, buradan izniñiz ile bütün Abay köyüniñ, qasabasınıñ o okulu, mektebine buradan selâm sayğılarımız olsun, privetler olsun. Evet. Men de qoşulayım, Nuredin bey, söz arası, Lenyara hanım menim balalarım da ocası oldı. Öyle mi? Onıñ içün menim balalarım o mektepte oqudılar. Men de çoqtan-çoq bütün ocalarımızğa selâm yollayım ve. Ve teşekkür etesiñiz. Teşekkür etem Lenyara hanımğa da. Baq sen, baq sen. Siziñ balalarıñız degende bu şimdi biri de bizde çalışıy. Ebet, Fatime. Ocası mı? Ocası. Ebet, ebet. Ee, baqsana sen. İşte körüsiñiz de, talebesi bizim Millet telekanalımızda Fatime programlar alıp bara, nasıl iştirak ettigini kendisiñiz bilisiñiz yani. İşte talebesi sizlerin, evelâ sizlerin sayeñizde böyle yetişmiş yani. Ebet, çoqtan çoq yıllar berli biz. Çoq güzel. Beraber tanışmız. Leniyer hanım, milliy mekteplerimiz bizge ne qazandıra, siziñ fikriñiz? Ebet, milliy mekteplerde balalar qırımtatar tilinde laf eteler, ögreneler qırımtatar tilinde. Olar terbiyeviy taraftan özleriniñ adetlerini, özleriniñ urf-adetlerini ögreneler. Duyğuları başqaça, olarnıñ duyğuları başqaça, milliy duyğuları başqaça. Yani demek isteysiñiz ki, milliy mektepte oquyan balalar hem milliy mühitte ahlâq, terbiye, bizim ketişatımız bunda, bir de, bir de o tilde hem oquyıp, hem de ilim, bilim alalar ya, şimdi ilim inen medeniyet birleşiy ve böyle dolu dizgin yetişiyler balalar, inkişaf etiyler. Gelecekte de bizim bütün emanetlerimize sahip çıqıp, tikleyip, yani Qırımda medeniyetimizi, tilimizi, bizim bütün emanetimizi yaşatacaq bir de olar olacaq deysiñiz yani. Ebet. Bunı doğru añladım mı? Ebet, olar olacaq. Evet, ebet. evet, İnşallah. evet, evet. İnşallah, İşte, qısmet gerçekten de. olsa. Bir de, bir de bizimki ne qadar böyle dedigimiz balalarımız her zaman çoq çoq olsa, diger milletler içün de yahşıdır. Ebet. Niye? Çünki bizlerin terbiyemiz, ahlâqımız, şükürler olsun, her zaman eñ güzel derecede olmuştur. Başqaça. Böyle de devam etmesi kerek deyik. Ebet. Ebet. Öyleyse men bunı demek isteyim, programımıza elbette ki yekün çekme vaqtı da geldi. Men canı gönülden Leniyer hanıma, bütün meslekdeşlerine, bütün ocalarımıza, ailelere, halqımıza, sizlere ayrı-ayrı teşekkürler bildireyim. Ana-babalarğa. Evet, evet, evet. İ balalarımıza da muvafaqiyetler tileyim, evelallah, ana-babalar ve ocalar sayesinde. Ki, sizi kimi ocalarımız var, bizim inşallah ilerimizde, ileride balalarımız güzel tasil alırlar ve çoqayırlar sizi kibi ocalarımız, Çoq deyim. sağ. Geldigiñiz içün çoqtan-çoq teşekkür deyim. Eliklerde körüşmek Allah nasip eylesin. Çoq sağ oluñız. Men de Millet telekanalına, Nuredin ağa, Elvira tata, sizle, sizge çoq sağ oluñız. Meni mında teklif etkeniñiz içün. Tek arzum Vatan yayınına kelgenim içün çoq memnunım. Çoq sağ oluñız. Memnüniyet bize ait. Biz daa çoq memnunmız sizi burada körmekten. Sayğılı teleseyirciler, kelecek yayınımızğace salıqnen qalıñız. Allaha emanet oluñız.